Baengh orn nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Iu-Mienh fun channel zorqv yietv taaih zungv mienh muoz-doic. Hnamv daaih mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei, Tin-Hungh goux jienv mbuo dauh dauh baengh orn nyei aqv. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo maaih kuv ziangh hoc cuotv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Ih hnoi naaiv mbuo hoqc taux Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang oc, mienh muoz-doic. Mbenc ziangx meih mbuo Ging-Sou, koi ziangx mbuo Ging-Sou haic jienv dangh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou mingh, mienh muoz-doic aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv oc. Hnangv yie gorngv wuov, mienh muoz-doic, mv zeiz haaix dauh njaaux haaix dauh. Mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, dorh jienv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo hoqc taux haaix bieqc hnyouv taux haaix. Mbuo hoqc sou, hoqc Ging-Sou naaiv se caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv se joux joux waac, norm-norm nzaangc fiev njiec naaiv se yiem Tin-Hungh daaih oc, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, mv gaengh bieqc Ging-Sou, yie tov meih zanc zanc norm like, zanc norm share, zanc subscribe, zanc share camv deix, bun dongh mv zeiz caux yie zoux guanh zoux doic, caux meih mbuo mienh muoz-doic zoux guanh zoux doic deix wuov, bun mbuo share cuotv mingh bun ninh mbuo duqv haiz maaih buonc duqv caux mbuo juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Maaih deix dongh maiv kungx mingh zoux gong mingh ndeic la'haaix, maaih deix yaac mbuo Iu-Mienh aac, maaih yiemc yaac mv haih doqc Ging-Sou deix wuov, ninh maaih phone maaih điện thoại maaih โทรศัพท์, mbuo share cuotv mingh bun ninh maaih buonc haih duqv haiz, haih duqv caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv. Bun haaix dauh haiz liuz mv deix Ging-Sou waac yaac bun deix Ging-Sou waac orn duqv ninh hnyouv oc. Haih tengx ninh zorqv cuotv ninh you nzauh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ginv longc zuqc deix oc, mienh muoz-doic, doqc sou naaiv maaih doqc peux doqc dorngc. Meih mbuo ginv longc zuqc deix, dongh haaix joux haiz doqc daaih maiv junh doqc maiv jauv, tov Tin-Hungh guangc zuiz. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic mbuo tengx daux gaux oc. Bie cuotv daaih doqc sou naaiv bie haih doqc duqv zuqc, doqc duqv junh, doqc duqv jauv, doqc duqv mengh, doqc daaih bun mienh muoz-doic muangx liuz haih bieqc hnyouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic meih mbuo mbenc ziangx Ging-Sou fai mbenc ziangx Ging-Sou nor, mbuo bieqc Ging-Sou oc. Ih zanc mbuo hoqc bieqc Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang. Domh nzaangc gorngv Singx Lingh njiec, mienh muoz-doic. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang, domh nzaangc gorngv Singx Lingh njiec. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng aac, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv. Ziouv nyei Ging-Sou waac naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang, bun mbuo juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh da'nyeic zaang da'yietv yiemc jiex Pen^nde^korv^zipv wuov hnoi taux, ninh mbuo yietc zungv gapv zunv yiem norm dorngx. Gong-Zoh da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Liemh zeih yiem lungh maaih qiex mbui hnangv borngz domh nziaaux nor, mbui buangv ninh mbuo zueiz wuov norm biauv. Gong-Zoh da'nyeic zaang da'faam yiemc. Ninh mbuo buatc hinc cuotv daaih hnangv douz-mbietc nor, nzaanx njiec taux ninh mbuo dauh dauh mienh. Gong-Zoh da'nyeic zaang da'feix yiemc. Mouz dauh duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc jiez gorn gorngv cuotv ganh nyungc waac daaih, ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Gong-Zoh da'nyeic zaang da'hmz yiemc. Wuov zanc maaih lungh ndiev norm-norm guoqv gan longx Tin-Hungh nyei Yiutai Mienh daaih hitv Ye^lu^saa^lem Zingh. Gong-Zoh da'nyeic zaang da'luoqc yiemc. Ninh mbuo haiz naaiv deix qiex mbui, mienh camv ziouc gapv zunv daaih. Ninh mbuo hnangv maiv mengh baeqc weic zuqc gorqv-mienh haiz wuov deix mienh gorngv gorqv-mienh nyei hiaang-bung waac. Gong-Zoh da'2 zaang da'7 yiemc. Zuangx mienh hnamv maiv mengh baeqc yaac mbuoqc horngh haic, ziouc naaic gaax, Aav, gorngv jienv waac naaiv deix yietc zungv mienh maiv zeiz Gaa^li^li Mienh fai? Gong-Zoh da'2 zaang da'8 yiemc. Ninh mbuo hnangv haaix nor haih gorngv yie mbuo dauh dauh mienh nyei hiaang-bung waac ni? Gong-Zoh da'2 zaang da'9 yiemc. Yie mbuo se Baan^tie Mienh, Mi^ndie Mienh, E^laam Mienh, caux yiem Me^so^mbo^te^nie Deic-Bung daaih nyei mienh, yiem Yu^ndie, Gapv^baa^ndo^sie, Bon^tatv, Esie. Gong-Zoh da'2 zaang da'10 yiemc. Faa^li^gie caux Mbam^fi^lie Saengv daaih nyei mienh, yiem I^yipv Deic-Bung caux Lipv^mbie Guoqv nitv Sai^lin Mungv wuov deix dorngx daaih nyei mienh, yaac maaih Lomaa Zingh daaih nyei Kaeqv Mienh, liemh Yiutai Mienh, aengx caux gan Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh nyei Janx. Gong-Zoh da'2 zaang 11 yiemc. Maaih deix yiem Kelipv Koiv-Nzou daaih, caux yiem Aa^laa^mbie Deic-Bung daaih nyei mienh. Yie mbuo gorqv-mienh haiz ninh mbuo gorngv cuotv gorqv-mienh nyei hiaang-bung waac ceng Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Gong-Zoh da'2 zaang 12 yiemc. Ninh mbuo mbuoqc horngh haic, hnamv maiv tong. Laanh naaic laanh, Eix, naaic zoux haaix nyungc laeh? Gong-Zoh da'2 zaang 13 yiemc. Mv baac maaih deix jatv jienv gorngv, Aav, naaiv deix mienh diuv nquin hnangv. Domh nzaangc Bide gorngv mengh naaiv deix sic naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh da'2 zaang 14 yiemc. Bide caux jienv wuov deix 12 dauh gong-zoh ziouc souv jiez daaih longc qiex hlo nyei gorngv mbuox zuangx mienh, Yiutai Mienh nyei zuangx gorx-youz caux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh aac, meih mbuo baeng m'normh muangx longx oc. Yie oix gorngv mengh naaiv deix sic. Gong-Zoh da'2 zaang 15 yiemc. Meih mbuo laaic naaiv deix mienh hopv diuv nquin mv baac maiv zeiz. Ih zanc lungh domh ndorm hnangv. Gong-Zoh da'2 zaang 16 yiemc. Naaiv deix sic cuotv daaih ei jienv douc waac mienh, Yo^en, gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yo^han da'2 zaang 17 yiemc. Tin-Hungh gorngv, Nqa'haav laai nyei hnoi yie oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv oix tengx yie douc waac. Meih mbuo nyei mienh lunx mienh oix buatc hinc yaangh nyei sic. Meih mbuo nyei mienh gox mienh oix mbeix mbeix. Gong-Zoh 2 zaang 18 yiemc. Yiem wuov deix hnoi yie yaac oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun yie nyei m'jangc bou m'sieqv bou. Ninh mbuo ziouc tengx yie douc waac. Gong-Zoh 2 zaang 19 yiemc. Yiem gu'nguaaic lungh yie oix zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Yiem ga'ndiev ndau oix zoux cuotv jangx-hoc, maaih nziaamv, maaih douz, maaih douh-siouh don. Gong-Zoh 2 zaang 20 yiemc. Ziouv longc jienv jiex nyei domh hnoi maiv gaengh taux. Mba'hnoi oix jieqv mingh, hlaax yaac oix siqv mingh hnangv nziaamv nor. Gong-Zoh 2 zaang 21 yiemc. Wuov zanc haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Gong-Zoh 2 zaang 22 yiemc. I^saa^laa^en gorx-youz aac, muangx yie gorngv nyei waac oc. Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, Tin-Hungh bun yiem meih mbuo naaiv zoux cuotv mbuoqc horngh, hnamv maiv mengh baeqc nyei sic yaac zoux jangx-hoc bun meih mbuo hiuv dingc ninh se yiem Tin-Hungh daaih. Gong-Zoh 2 zaang 23 yiemc. Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix jaa-ndaangc dingc ziangx bun Yesu zuqc zorqv jiu bun meih mbuo. Meih mbuo yaac bun orqv mienh zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax daix ninh. Gong-Zoh 2 zaang 24 yiemc. Mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. Gong-Zoh 2 zaang 25 yiemc. Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv taux ninh nor, ninh gorngv, Yie buatc Ziouv zanc-zanc yiem yie nyei nza'hmien. Ninh yiem yie nyei mbiaauc maengx bung, ziouc maiv maaih haaix nyungc haih ndanc zuqc yie. Gong-Zoh 2 zaang 26 yiemc. Weic naaiv yie a'hneiv haic, yaac gorngv cuotv njien-youh nyei waac. Yie nyei sin oix duqv ziangh jienv maaih lamh hnamv dorngx. Gong-Zoh 2 zaang 27 yiemc. Weic zuqc meih maiv guangc yie nyei lingh wuonh yiem yiemh gen, yaac maiv bun meih nyei cing-nzengc bou nyei sei huv. Gong-Zoh 2 zaang 28 yiemc. Meih bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv. Meih caux yie yiem ziouc bun yie njien-youh orn-lorqc taux daauh. Gong-Zoh 2 zaang 29 yiemc. Zuangx gorx-youz aah! Yie oix bungx laangc nyei gorngv taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv Hungh nyei jauv-louc. Ninh guei seix yaac biopv jienv. Ninh nyei zouv corc yiem mbuo naaiv taux ih jaax hnoi. Gong-Zoh 2 zaang 30 yiemc. Ninh zoux dauh douc waac mienh yaac hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh laengz ngaengc waac oix bun dauh ninh nyei zeiv-fun zoux hungh hnangv Ndaawitv ganh zoux hungh nor. Gong-Zoh 2 zaang 31 yiemc. Ndaawitv jaa-ndaangc hiuv ziangx nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic ziouc gorngv Giduc oix nangh daaih nyei jauv-louc. Ndaawitv gorngv, ninh maiv zuqc guangc yiem yiemh gen, ninh nyei sei yaac maiv huv. Gong-Zoh 2 zaang 32 yiemc. Dongh naaiv dauh Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Yie mbuo yietc zungv hiuv duqv ninh za'gengh nangh daaih ziouc weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx. Gong-Zoh 2 zaang 33 yiemc. Tin-Hungh dorh Yesu faaux mingh yiem ninh nyei mbiaauc maengx, yaac ei ninh laengz nyei waac ceix Singx Lingh bun Yesu. Yesu ziouc dox Singx Lingh njiec bun yie mbuo, se dongh ih zanc meih mbuo buatc nyei caux haiz nyei. Gong-Zoh 2 zaang 34 yiemc. Maiv zeiz Ndaawitv ganh faaux tin-dorngh, mv baac ninh gorngv, Ziouv gorngv mbuox yie nyei Ziouv, Zueiz jienv yie nyei mbiaauc maengx bung. Gong-Zoh 2 zaang 35 yiemc. Zuov yie bun meih nyei win-wangv zoux meih lorngx zaux nyei dorngx. Gong-Zoh 2 zaang 36 yiemc. Hnangv naaic, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh oix zuqc hiuv dingc dongh meih mbuo ding ziepc nzaangc jaax naaiv dauh Yesu, Tin-Hungh orn zoux Ziouv yaac zoux Giduc. Gong-Zoh 2 zaang 37 yiemc. Zuangx mienh haiz liuz naaiv deix waac, ziouc haiz hnyouv mun haic, hnangv ga'naaiv baqv jienv mba'nziu nor. Ninh mbuo naaic gaax Bide caux yietc zungv gong-zoh gorx-youz aac, Yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Gong-Zoh 2 zaang 38 yiemc. Bide dau, Meih mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, dengv Yesu Giduc nyei mbuox jiex wuom nyei leiz, weic duqv Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz. Meih mbuo ziouc duqv zipv Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Gong-Zoh 2 zaang 39 yiemc. Tin-Hungh laengz naaiv deix ngaengc waac se weic meih mbuo caux meih mbuo nyei fun-faqv, yaac weic yietc zungv yiem go nyei mienh, dongh Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, heuc daaih benx ninh nyei baeqc fingx wuov deix. Gong-Zoh 2 zaang 40 yiemc. Bide aengx gorngv waac camv nyei zoux zorng-zengx kuinx ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc njoux meih mbuo ganh biaux ndutv naaiv doic hnyouv waaic nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Gong-Zoh 2 zaang 41 yiemc. Mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Dongh wuov hnoi maaih leih maiv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Gong-Zoh 2 zaang 42 yiemc. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Domh nzaangc sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor yiem naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 2 zaang 43 yiemc. Gong-Zoh mbuo zoux camv nyungc jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, zuangx mienh yaac gamh nziex haic. Gong-Zoh 2 zaang 44 yiemc. Sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem. Maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Gong-Zoh 2 zaang 45 yiemc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh deic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Gong-Zoh 2 zaang 46 yiemc. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv longc nzengc hnyouv zoux. Gong-Zoh 2 zaang 47 yiemc. Yaac ceng Tin-Hungh, zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh sou 2 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei, gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux tov horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Gong-Zoh sou 2 zaang mbuo se doqc nzengc jiex mbuo naaiv liuz, njang hnoi mbuo hoqc mingh 3 zaang oc, mienh muoz-doic aac. Doqc sou nziex maaih doqc peux, doqc dorngc, doqc sou maiv tongx daapc, gorngv maiv junh, gorngv maiv jauh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov mienh muoz-doic mbuo guangc zuiz ginv longc zuqc deix, mienh muoz-doic aac. Yie yaac maiv cong-mengh. Tin-Hungh bun duqv mbu'ziex, yie se duqv mbu'ziex. Yie haih mbu'ziex, yie se taan daaih hietv jienv naaiv caux mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc, juangc jienv corng, lomh nzoih juangc jienv caux Ziouv gorngv waac yiem naaiv. Maiv zeiz yie haih cuotv daaih njaaux mienh njaaux muoz se maiv zeiz. Yie haih mbu'ziex, yie se caux jienv mienh muoz-doic mbuo hoqc mbu'ziex oc. Tin-Hungh bun duqv mbu'ziex, yie se duqv mbu'ziex hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Yie ganh yaac mau, yie ganh yaac maiv cong-mengh. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo, bun mbuo maaih norm qangx juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, daaih hnangv ginv longc zuqc deix hnangv, mienh muoz-doic aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz yaac haih bieqc hnyouv caux Ziouv gorngv liuz waac, bun Ziouv nyei waac ziangh jienv mouz dauh mienh hnyouv. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv setv mueiz naaiv, mienh muoz-doic. Tov meih mbuo daaih zatv norm like, zatv share, zatv subscribe bun oc. Zatv share camv nyei. Hnangv yie gorngv wuov share cuotv bun dongh maiv zeiz caux yie fai caux meih mbuo zoux guanh, maiv zeiz caux yie zoux guanh zoux doic deix yaac bun ninh duqv hiuv, duqv haiz, bun ninh maaih buonc haih duqv caux jienv mbuo juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv oc. Bun ninh mbuo maaih phone, maaih โทรศัพท์, maaih điện thoại deix wuov, mbuo share cuotv mingh bun ninh mbuo, ninh mbuo yiem ndeic zoux gong, yiem lingh cetv mbiauh zoux hnyungv yaac duqv daaih muangx jienv zoux gong, yaac bun Ziouv nyei Ging-Sou waac haih orn duqv ninh mbuo hnyouv, bun ninh haiz liuz yaac bun ninh maaih baengh orn oc, maaih Ziouv nyei qaqv yiem jienv ninh hnyouv. Jomc naaiv nqa'haav laai naaiv, mienh muoz-doic, Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem. Yie buangh meih mbuo yiem dieh norm clip. Laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv haic. Ih hnoi bun mbuo duqv buangh doic juangc nyei hoqc Ging-Sou setv mueiz naaiv. Baengh orn nyei bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx cong-mengh buangv hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh.